Inilah anakan burung geket. Dia masih kecil, dan bulunya pun belum full, masih dalam proses pertumbuhan. Burung keket ini adalah salah satu burung yang mudah sekali akrab dengan manusia. Kini si bulu burung keket sudah mulai tumbuh full, dan dia juga sudah bisa bertengger di tanganku. Gimana dengan burung kalian teman-teman? Apa sudah bisa bertengger? Apa belum? Sekarang si keket sudah dewasa, dan si keket sudah pandai terbang, dan dia sangat jinak sekali teman-teman. Terus gimana dengan burung kalian teman-teman? Sudah jinak? Apa belum?